اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bang sami mga oripin Allah. Dabo galbok. Nakukuan tanu akat bangan tanu so mapi amal. Ini sugu Allah. Padad na ko baya Allah. Nagyang to niaganad na ini pamang doon yan. Sama na yan na lagi ca balas so pagana dagu so pengdo. Lagi ca balas so dilipir dagu so kia dilipiran. Na bakalo-kalo mga bangsa mi na pekarot tanu salutu tanu sa amul kia. May important din na ikhlas. Ikhlas. Nagyang social media na kinabalangon na segadar ka na kisuat kaut. Nagukna balangon na deliver na ka na kisuat sa mga tao. Nagiti sa pa saka na di nga pagawid na akal o ando man ay kasuatan ka ko mga tao. Ka imposible ba nga masuat sa mga tao. Okay, na awid na ka akal na ano man ay kasuatan ka ko Allah. Kaura sa masuat rakasu Allah na kasuat rakasu mga tao. Kinabalangon na mga post, mga video, mga upload na ba nga kisuat ko mga tao. Na important din namin. Deliver ka so di nga kagagang ka, na kianiatan ka, na so Allah ay matauron. Kung pagkarago ng kanya, anta ka pilyo. Na epag nintano ko Allah, na so amal tanong na malamay ito na tarima ano Allah. Pagod no miya kalala. Yang ito ka tiru Allah sa suratul Mulk. Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Aya hikmah wala sa inad niyan so kapatay na inad niyan so kawyaguyag na tapang. Nayatipungan wala na ayyukum ahsanu amala. Anta imapiyas wa malian. Kenapa epitiru wala na anta imadakla amalian. Anta idikito nga kadakla amalian. Aya pitiru wala na anta ikiimpiden sugal bakyan. Basta kaimpidan ka sugal pag ka makapaniat ka sa mapya na namlagit so pimatayan ka, inilayin ka, piya mamakinag ka, pinggal bag ka, pinggal buko dila ka, pinggal buko puso ka, pinggal buko tangilang asimba na piya maito na asara kaimpidan na counting. Mana niyan na terima ano Allah. Apya manikadaklian, kabangapan makapira matamat sa Quran na amay ko da kaimpidi. Na diterima ano Allah. Yan ni sabab pa bago nga pangalbakan sugal baka nadaan ka isen sa Ginoo ka. Anto na isabab pa pangalbakan ka. Basta emisbag ka sa Ginoo ka na lila nangalbakan ka na piya marasay. Nagirap man ay kisbag ka sa Ginoo ka na salakaw ko Allah ana piya mapiya na digat pangalbakan. Apya ando ba ini na mami sa katata mga una. Digat pangalbakan ka kapakilaylay. Na di nga bumapragon so balas yan, na plus pan, aming dusa ka. Allahu Akbar. Ayaw tayo tirusta na mabang sa amin, maurip na Allah na suditan no kapamagusaya ko mga say ikababaya umbala aloks ka. Kesuasuatra ka. Na oras sa masuatra ka na miya suatra ka so Allah. Na oras sa masuatra ka so umbala aloks ka na masusuatra ka pan so Allah. Napakasurga ka. Pa surga. Ana ika-30 agu 6. Ika-30 mabang sami ika-30 agu 4. Ika-30 agu 4. Nagyang tuwa tajannab al-hukma bayna abika wa ummika fil khilafati zawjiyah. Importante ano. O baka penginsop. Siko di ka perwa iya pingga gusiuming. Gira na kaya pawala aniran
nabagakan kasira na pasad nira na ginoir. Disgad ni malaa tindig sa pagalta nira na pengungukumang ka, nada menutua tatampilan ka sa isakira. Romaramig ka ko isakira, no? O di ba si iki abinga na si iki uminga. Nasadin sa may line niya na tatampilan ka, so sa lakaw ron na kerata ginaw niya. Ibarat na si ina ka, na namili miya sino niyan ka tatampilan ka siya maka na kerupta puso yan. Na mapragun ka no to di mapia. Mapuutong ka no to adusa nga to kaya ro patapuso iyo minga. Asa ba pusa kaya benaran ka kaya bingka. Aka pa kaya penak na baka benaran. Api ante ka benaran ka kabebenaran kira na da labut kaon. Da labut kaon ori penolo. Matag kira no atak. Na amay panguba pekala kinanglan na makaugup kaon na beradab. Relay ako nga abi, relay ako nga omi, kaya maanan yan na kinanglan na makaugup ako si. Na ba kairan tago isa arga, na panganugunang kairan, amay ko kile era na kambara adab ay sulid ka ko pagultan nila. Amay pamangko ay sulid ka na lagi dikaw sa kaipusiran. Napatiroon ka anta ikabenaran, napatiroon ka anta iribat, nanto na ikaribatan niya maka, nanto na ikaribatan ni inaka, SMB na ratagi na. Nadira na kapatiroon na mapapamula ko po sa iran, na mapapuragon ka nung tuwararangin terkau Allah. Allahu Akbar. Mana niya na normal ko kerumay. At nadirang puruan. Adi nga baluya aginawang ka-judge. O pagalta niya bingga ko siyuming. Kagini na miya kalatulan ka, miya ka-graduate ka, miya ka-diploma ka, nabakad na yung baluya aginawang ka, amangung ko mga pagalta ni Ranadu. Allahu Akbar. Diyan mapia mga bangsa mi mga uri penolong o banga di sulti so bala loks ka ay peno banga karamigi so isakira eka 35 na tinala tantaqid huma fi malbasihima dinga di ipapaaway nga so kita kanditarira pianto na kita kanditarian na di ka no pernah miyakap lagi sa para supaya kanom lagi sa kabaya. Berat na yung kabaya ka ng mga barong Tagalog, mga long sleeve na kanyan na t-shirts, kanyan na ay kabaya yan na ditar na mga pedanditar, mga jacket na di nga umpur. Nagigira ko na yung problema wata na kukuan niya na ginawa niya na dataro pa ay mapia ipamikira na di siya maayano dinasina niya. Nababukan ditar na ipapaawing yang kaya mayan. Allahu Akbar. Tignan to nat niya kanditar kaya na naipurumparang yan no. Naipurumparang yan no. Ini anong tiroon. Bedin kiaraan sa kiadaan sa rasa amoduli yang kipapantag niya kung balalok siya. Dito mapia mga bangsa mi ay tama na kapaya mo sawer ka. Sa unto ka sa kaunto da ka pangalimbabaan si iko ubay iabing ka ubay iaming ka namo sa ring asira nagkaroon ka kira nagidumada itar ka ditara kateso kata ida ka kateso kapia kay buntal o bang asirang po awingi Allahu Akbar sabab ko kanditariran dito mapia mga bangsa mi mga ori Allah eka 30 ako nom nagyang atwa ij'al alaqatika ma'a ikhwatika qawiyatan. Ij'al alaqatika ma'a ikhwatika qawiyatan. Mana niya na pakikoneksyon nakasak koneksyon na mabagar ko mga watairan mga pagaring ka. Kaya kababayaran nakapno to. Mga to kilaileran nakalagit ka o kan si watairan na pagaring ka. Nagirad na mga diimbabad na mga pipian na may sisikat kaon sa mga pagaring ka. Nagirad na di itutukawaan na mga limo na kaya panawagan ka sa mga pagaring ka. Na lagi dito na ipka babayar kaong balaloks ka. Nagyang ato buka kaya so ko na nang ato kababayaran ka ang dagatan ka kunutan na katufikir ka wala ketuun ka so kamapian ka sa dunia sa akhirat.
Ino tanong na di ipululubo isaw kito. Ando man ito na yung mga experience o miya nga unaan tanong mga ulama kaso at taong balaloks ka kagibo kaso at yan ka kababay ang ganyan na miya kalala duto ka. Miya kalala okor. Isa di mainang kaawata mala okor adi pa magagaw na ano man kaso at tarkaw inaka gusto maka. Nakagiya sabab sa di tanong katawan na lagi do simple. Di tanong mainang ka nga to malayar gasir tanong na ano man kaso at tarkaw balaloks ka. Apiyak na bangap kabunta dan sa Pulau Pira. Mga pipi apangan nga na may masusuat ka masusuat ko parangay ka na masusuat ko adat ka na masusuat ko kapana naroon ka mata na may kapyapir nito may kapyapir kena balang unawatan na kaganyan nabunta dan yan sa bulong si abin yan o di na si umen yan o di nabunta dan niya mapi apangan kan mga pipi aditarot ka madaklawata amiskin okay nasara ayami buntad ka kira na mapi aparangay mapi adat mapi akatero alana okay na to. Kasana no to ay kaso atiran ka akaptan at taufik rakaw Allah amak ko nga sumapi sa dunia o sa akhirat. Ika-30 agupito nagyangot mahmad kanat turufu walidayka az-zawjiyya fala tuqayyid abaka fi zawaj ala ummika. Pianto na ni ando ba ini na perautan si sangat tua apakah dulu na eran bilang ke rumah siya makakusina ka na ba nga ayon ni si abing ka sa sugun ka duay pangaroma kakerup tapos ina ka api miya ka duay na sarada labut ko o ba pangaroma na di nga pagakuli kakagi sabab kina ka na di nga man separe kakagi sabab kina ka na di nga man turua ago sugu nago sakat ni penoksang ka kagisabab si Abingka. Emana niya na uba penduay si Abingka. Ay sad na miyaw ri. Tama ko mga sahabat, tama ko mga sheikh, mga ulama na hindi ka pengarumaw mama na adna keed na problema ko sudole. Ben kesalak ang na pengaruma sumama na normal. Maka ayon su karuman yan. Ayapan na mangungunaan na sukaruman yang ukapukit pemalaing ukaruman. Normal ko na kesalak badan ka. Ay nakalili dan duay mabang sa amin na anap ko na rata kinaw sa suldolay. Nasa kaawata na ding ka propta puso inaka. Saya kakerupta puso inaka na ini pamalaing siya bingka. O di na inugupa na ka. May laylaya skad ni pemamasa sa mga anditar niyan, skad ni pendulugun. Namiyarop tapos su inaka. Na di nga mapropata po su yamaka. Na ikakirup tapos su yamaka na pagakula, naka pagalangan, naka penaruan, naka lagi do ba sakay may penduay ang ito pengarumaan niyan, Allahu Akbar. Ayasuan ka na kadang sa pagalta, na di ka betero, na di ka pengapulan. Na buangan kakiran sa sunir. Nasa din sa kesakitang kirana dua, na sekreto ang akapagugupi ko. Ang mga ngaloks ka ng palaya nga sirang kisulat ko surga, na di nga sirang di isul di siko, anda ba ini na koneksyon ni Rad, ako sa mga problemera. Gyanan mga bangsami, ka 30 agwalo saya tanong tamana nagyang to alimhuma umura dinihima bil hikmah. Igira na di rang atawang ko agama, mga kukuman, mga tauhid, mga akida. Basiran ni mga galbag sa mga bid'ah na pang doon kakiran sa agama na ay kidi ang kaon na bil hikmah. Hindi nga pagkasarang ito. Barat na siya maka na di mga galbag sa bid'ah. Na sa kanaw lang maka kita nga sa hikmah na pero ang kaon kaya pagampagan puratiar ka na siya makagusina ka may kumantao ka mukit hirap na di ka matao mukit na pagampagan kirarangit ka na siya makagusina ka na gina ni sabab papaganad so bil hikmah kapao kita si ko katero ngula lang sa kapangdo na siya makaibarat na kuan
di gawi-gawi di duali pelantong igiraad na gawingan barang-barang agal bakyan na bida napao kita nga sa hikmah pakipalayo kaon napao kita nga sa hikmah na pagisian kaon wanto na hikmah niya nanto na mapipikir yan si isang otua kaya pakapangadian niyan raka pinggastuan kaniyan o para kang gunaan yan sa dunia gusa akhirat na sara makuang ka alalaga makumins ka kabnaran kas kaniyan na kapay man na lang wagal bakyan na isa yan raka kanaba ya bida kanaba ya haram kanaba ya dusa dinian pengal bakasukatawan niya na anda ba ini na niya suaka akarataya aungaw kaya gasto yan raka lagid mamungana na suwama kay barat na paririba suwama ka na barang-barang galbakyan yan na 5-6 isa na iman tumabang sa amya di pakabaak o wata ko loksya na di imriba madakla di rak no na makatiro amurit tigan nanto na isuda kan siya bina paririba na pagkakana ko sukatan yan nasak na tigan na murit ako tuturil ako na aya ipambayad sa turil ipambayad sa eskwelaan ipambayad sa madrasa na miyalaban niya o kapriba na anto na isuda nagyanan mga bangsami mga area miya mga murit mga area miya mga ustad na yanan na apya sa kabo ka dili nga pang pedano mga laulama as kabo na may kumatao ka dumiskarti na matao ka makaukit sa lalag na inuya bingga gusiyo minga kububebe ang era na pinadung kaira ka baliw ka pagdira nakakanggasto iyo bayra mo di pagunuti sulalag ka tumod na da kairang gasto bayra mo di pagunuti sulalag ka nasara makaukit sa hikmah amakulay umikulay na ginakiya nga ikapriba ka mata na at pagkaw kita nga sa hikmah di nga pa kita sa masarangit ka mata na kerangit na sirat yanan mga bangsa miya mga urip no Allah kira na ipengdaong nga kung balaloks ka na bil hikmah di mo maturduy ka sumbayang di malapalpas sumbayang o di na paglit niya sa sambayang yan na kenapa nga suun sa wata kenapa nga suun sa wata pagkaw kita nga sa hikmah pagkaw kita nga sa kapangangapin paguntod ka akapangalimbabaan si ikuda nga yan na di gambitirin sa mapia kaan na pagkatampar so gagaw niya raka gusto kapabilib yang uslub ka na perhatian niya soptiron ka balasan tanong pala wala sa madakla mapia salam na miskano po sa salama kapipya ginawa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh